بسم الله الرحمن الرحيم. Waishilizi wandzani ikao nyi hudunga ye matangazo yahe le daho la Tropic FM, la station du soleil, ntsosa na salamu ndo zahanyu, ze rehma za Mwenyezi Mungu nazimwendeleeni. Nyi mdjihundrao pvondze, wana wa Komori, maislamu, wantsaho dzihiro, mwaroha ili mtsahe dzihiro, Mngu ngudjo mbani unono na kheri na usalamu. Walio Komori, Mwenyezi Mungu ngudjo wapva unono, haina mwana Mkomori wandzo adje harumwa ardhwi rilio inu Ulaya pvanu, Mwenyezi Mungu yambule ndziya ndjema ya waswili ne maesha. Leo, tarehi 20 ya novembre, mfumne. Kamana udja mfumne ya saya ya le 26 novembre 2024. Sha ngapvadjo hudja 26 novembre 2025. Eka Mngu apvendze, riombao dua rikena muo maha ya saya na ya saya. Ngamrengo esi e furswa inu. Furswa ndrahafu inu. Nyondo mwaheya pvanu, mdjo korudi mwena mpartage ili mu équilibre émission. Ngamrengo esho ba shinda mi na Madame Ben Swaiba Alpha Mzimbaba wahe Comores Actualité, e site kuu ya habari za Komori. Ekipu ikao si ufanya hazi pvadzima na sinao site ilo na ze qualité zontsi habari za Komori. Badru mwandzishi jimla ya daho la Tropic FM. Amada Mohamed Dikero, Paris. Sule Big Telecom. Grand notable Abdallah Ali Najim. Grand notable Abdoulaye Maisha. Grand notable Ali Mbaye Bordeaux. Grand notable Touré Moroni. Mama Ilma Paris, Tina Mada Swalihi Paris, Madame Docteur Dada Marseille. Rimwambieni uka kuzidjo udja zidjo kaya sirini. Kuzidjo utsatsaya zitsodjo ka dhwahir. Ze micro za Tropic FM ngazipepeyao. Asi hazi hauhusi, shiwari hauhadile, lazimu rimnikeni ze haki za kibinadamu. Watukufu wandzani, ngamdjo niruhusu nirenge dakika zidjoka 5, hau ntsini mwao. Nimoniseni ye furaha, ne himda, na shukra, ikao ngamwendo natimizi maha 5 na rangu nandjiya harumwa ze réseaux sociaux zinu, ye furaha ikao ndo nilo nayo, baanda ya mi mtrangazadji, tsika mtrangazadji, harumwa ze zama pvatsuka wandru waka urongoa pvanu. Nishukuriye, ndjifereshe, ngamrengo dakika 5, nimoniseni barnamaji yahangu mimi binafsi yahangu. Wananyasi wahe le jera la Hambu, ikao mi hustehi le jera lilo, isiwa ledji litsike dzima. Ledji litsike dzima, ledji litsike dzima. Hasibabu hindri, narindjiye harumwa ye mawasiliano yanu. Miongoni mwa ze furaha, na hala ndjibiwao jusqu'à maintenant. Haina mwana Mkomori Mhambu yapvo harumwa she isiwa, na amini yandjiye harumwa hazi inu ye wandzo, yasome, ba inu hazi ndjema nyitukufu, pvo uka ze risque, Mngu hayipvendza. Sha kapvatsi hazi nyitukufu, ndrahafu, hama utrangazadji wa za kweli, na mahaba, na ukweli. Wana wahe Hambu, namdjiye harumwa ye matrangazo yanu, ye wandzo yandjiye yalekeze ye site inu, hama ndezi na zasaya. Mkenizo binafsi. Hauka si ratrende, karidja regretter. Ledji lahe Hambu nalike madji mendji. Yake maradji, ha adabu, na hishma, na udjifahari. E madji yanu rirongowao, yanu ya udjifahari karidjahiba, yanu rikantsi, risomo, tsimwambiani ka ngamwendo natimizi maha mitsanu, tsikantsi tsifikiri, e mimi nde mndru napvo harumwa ele djera la Hambu, na amini uka ngamina wandru walio yapvo na wasoma, nge ndaze le dzina lahe radio yangu ikao iyeneza mawasiliano, ike bahi. Tanke tsipvo Hambu, tsamba ledji kalina ukadzima Hambu nge bidi pvake madji mendji. Tosa na salama. Mingoni mwa ze furaha ikao ngamhalo nirudi ndjedidise wananyasi wahe le djera kuu isiwa sha Hambu, midji 12, midji mitukufu. Uka namsome, namdjiye mbuwe ze siti zinu. Pvatsiyo kadjidzima Hambu. Ya kadwa pvili, juzi, pvakafanywa déclaration yaho wananyasi wa Djuma Kheri, wenye daula, ngamina uyakini ka warumia siti yahao. Kwatsenda pvondze wenda wapara, kwadjenda mahala wa. Juzi, pvakafanywa déclaration ya baadhwi ya wandru wahimilie candidature ya Docteur Mshebana wa Bangwa, apvo iko dju hao, warumia siti mbili za Hambu yo furaha. Banga ya ndzima ya Mbambani, ndzima ya Bangwa. Ze mimbari za Komori. Apvo nge ngamdjadidiso pvanu nimoniseni wananyasi wahe le djera la Hambu, mwandzawe mawasiliano, mdjiye. Ba inu hazi ndjema. Hayini mndru ngudjo défendre mbapvi hanu ikao ndo pvayaona o maslaha harumwa e maesha yahahe. Intsi hazi nyimbungufu. Utrangazadji unu. E madji nadoka mayili, mararu, mane, haukaya, she isiwa sha Hambu isho, sho isiwa. Kadwa pvili ya usantimizi harumwa e 5 minutes nadjinika harumwa mva unu. Ngamina uyakini uka wandru ma politiciens wa Hambu, wahifadhwiu yezi ya mhishimiwa Fakhamat al-Rais Colonel Azali Assoumani. Ngwadjo uka maopoza e makatiri djao, kwana urongoleya harumwa e Radio Comores, ye ORTC. Kwana urongowa. Ngwadjo udja wamtsaheni, wadorongowa nanyi, ngwadjo udja waritsahe, eka ngasina muo. Ngwadjo udja wamtsaheni, eka mwendjeza e mawasiliano, Hambu, wadorongowa, ngwadjo dorongowa nanyi, ngwadjo dorongowa nasi, eka ngasina muo, riendjeze. Uka lo djera la ladhimu like na posto zindji za mawasiliano, ngapvo wadifanyi wezi, ngapvo ma journaliste, ngapvo makadri wadjwandza. Sawa no wakati mheshimiwa raisi wahe daula, Fakhamat al-Rais Colonel Azali Assoumani, yakaya yafanya passation de service 2006, kadjarongoleya ORTC, sha kaurongoleya harumwa la Barakata FM ya Abdou Hassan, grand notable, shemedji wangu, rimwandzao, rimhishimu. Harongoleya apvo, mana kapvadjaka nafasi. Lo ndele bumbwa, lo ndele bumbwa lahe e Komoro. Kwa ika uroho pouvoir we kurongowa harumwa radio ya daula. Apvo nge nyondo kianganyi pvanu e makati yanu. Wananyasi wahe le djera kuu la Hambu, mhimiliye zinu. Ngamdjo urongola harumwa ze nyido zinu, hauka yezi yo ngedjo uhisa. Iyo ketsina hunu wala hula. Inu wakati mandanyu idjo uhisa, ngamdjo urongowa. Eka tsi nda pvanu, harumwa siti zindrwadji. Nanyi namwahishimu. Nanyi namwahishimu nyi wananyasi wahe le djera la Hambu eka mbuwa. Ngamomba Mwenyezi Mungu. Muda mshashi pvanu. Eka mbuwa pvendze eka ngasina muo. Ngaridjo ukaza émetteur harumwa le djera la Hambu lo. E wandzo ngudjo djadjiana ngariye rikentsi rifanye ekipu ndjema yahe le daho la Tropic FM. Ikao ngedjo ushangiriwa ni Madame la Présidente, uwo mingoni mwa wanadamu na watolea wakao wahisa Madame Présidente Mwanaisha Jalali. Ikao handisa ngudjo fournir le daho lo, ngaridjo dja rikaze émetteur yawo, ili rinadjise le ganga kuu djindru la mawasiliano harumwa she isiwa itukufu sha Hambu sha rwa wa midji 11, ikao wo upeze harumwa entsi iyo. Le dji litike dzima. Mwana madjeni dada, Dzahadju ntosa na salamu. 5 minutes nanikiwa, nipve risala inu, yo ndiyo nakandza nimonese nika, ifuraha na ihali harumwa yentsi ya Hambu, isiwa, pvedja événement, na zirongolwa, zihentsiwa, dasturi, ha adabu, na hishima na mawasiliano. Hauka walio na o pouvoir makati yanu kwana hundra mahala urongolea, itso tsi ndazi. Ndapvanu, pvandru wadji, tosa na salamu. Watukufu, amina mada mbili pvanu basi. Imada ya handani, ngamdjo rongoze daula nyi tukufu. Ukaya kwadjaka uhisi uka ngapvadjo hwenda wandru harumwa ze voti za madepite ikao si Tropic FM kartsuzi amini. Ye daula inu, mana mwonao ye mibihanyo mindji inu, kwadjaka uhisi ukaya ngapvadjo buwa wandru walio kinyume ne ezi, baadhwi ya wo wandru ikao ka kinyume ne ezi wo hamba, kakarina udja uka ritubu, ritubu. Basi wo mbihanyo ulio apvaha inu kwadjaka udjilidia. Apvaha inu ngamfikiriha ukaya pvahisa pvandjia wana matata na mitsapalo mindji osoni mwa ye daula hauka ngwa bidiu waganye ze élections zahe madepite, mawakala, wandro nde wa présenter ha mraba, ikao sisi ze voti zo rimwambiani uka kartsina uribali ya mbariru, kartsuzi amini. Yo ndo pvahanu, ridjo hufunga pvanu, ngeridje rindjie harumwa mada nyindji. Na mwone e analyse iyo. Kozidjo hudja zidjo ka sirini, kozidjo tsatsaya zitsodjo ka dhwahiri, ze micro za Tropic FM ngazipepeyao. Asi hazi ha uhusi shiwari ya uhadile ladhimu rimnikeni ze haki za kibinadamu. Mtrangazadji mdzima Ali Abdu Mkubwa wa Facebook FM heya pvanu ngamuhutoso na wahubushura kheri na salama. Partagez émission yatru, ili me équilibre, mana tsiono mnaidjana wa shidjuma kheri heya pvanu tsiale, kaurongowa tsiono hama video ya signalewa. Naam. Mal asas. Zinu ndizo riko mwambiani daula yahatru. Mwananyasi mtukufu. Mwananyasi, le chef du gouvernement, son excellence, mwana yasoma, Nour El Fath, ikao ngawe na barnamaji zahaho wadjwandza wekeze yentsi ulo nizo vision. Ngari amini usisi Tropic FM. Sho wandru wahudunga. Wandru wadunga ye mhuu wahe daula. Wo kwadji siasa, waminyi ye siasa. Wo kwawadji wabala muo mwinyi, waminyi ye siasa. E parti imenye wano wandru ikao wadja wakantsi na baadhwi ya wandru wahe parti ya ukaya, e siasa yahe parti kedjafunga rangu pvala hata idje hundre pvanu, yo nde mana pvalo mushkili. Sha nge hupvola nafasi mtukufu Nour El Fath. Hu écraser. Labda pvadjoka chemin ya mbaba hano pvayili pvararu, harumwa ze taabu zilo harumwa yentsi. Zadjo nyongoha, yentsi basa uho iwonese mba suraya. Mana ngari amini ukaya husomo. Husomo ngo wandzo, ndasi sisi. Arudi nidhibitishe ndrongo pvanu, watukufu wandzani. Mke hashiri, niunganye harumwa e mada yangu ila natrende nandisa. Yahe ledjera. E Tropic FM inu, inu tsi ya Singani. Mdjini nazaliwa. Inu tsi ya Singani. Et je répète bien. E Tropic, e site inu tsi ya Singani. Inu ya hangu. Inu ya hangu na équipe. Radja ratsanganya rifanyo hazi pvadzima. Ngapvo walio Ngazidja, ngapvo walio Farantsa pvanu. Tsimwambiani ukaya, bi idhinillah, heze nvu za Mnyezi Mungu. Ngaridjo ukaza émetteur, djo lalana hapvaha. Ne technologie ilo lana hapvaha, mdori wona, rikaza émetteur ya 400 watts. Hambuya. Amfanyo appel. Bi idhinillah, amfanyo appel, haini mwana mwambu utsao. Atsomea zinu yadje, yarangari, ani rééquilibre, ketsina janibu ya siasa, ketsina na mdje wa, ili ledji litike dzima, ili wananyasi walio harumwa daula yo, ekezi ihisa, wadje wadorongole yapvo, yani ye hambu ikaye. Mana kwana urongoa mahala itso tsi ndapvi. Basi site inu tsi ya Singani. Hata. Mi uhishimu mdji nazaliwa. Mi uhandzo mdji nazaliwa. Naronganya harumwa siasa. Enge, ye daula inu, ngwa aminiyo ukaya, omwendo wenda otsi nde namna inu, kapvadja djoka kohoro. Harumwa ze voti zinu. Kapvadja djoka kohoro. Wadjo buliya mbaha. Wadjo buliya mbaha. Waamini ze voti wende. Haukaya bo watukufu, mrangaliyao, ngapvo wandru kwatsuelewa ze voti zinu. Ramwambiyani uka ze voti zinu, kazitsi ndjema. Kazina urwa marunda, rimwambiyani, sha ngapvo wazionao yo nde namna. Ngapvo wandru ikao ngwao harumwa ye daula iyo, wafikiri ukaya zinu nde ze voti za maraisi, zikohenda ziwaziwa ho pale, tsi ndezi. Zinu mabavu ha mabavu, mdji ha mdji. Antsongo mwambiya. Hambuya djumwa panga. Yo midji mitsanu. Mathalan, riwaza. Singani 1, Singani 2, Singani 3, fulani nde yahundra, nde yatrende. Du, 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 du. Peve ngufanyo. Yo Kabati. Hetsa, Dzahadju, Mdjwaezi. Apvo wakati yo paipu ngu yelo. Du, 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 du. Yadja premier harumwa Hambuya djumwa panga. Mndru fulani, ya salam. Yo kama kwenda matilo harumwa PV, yani harumwa ordinateur zilo. Haya. Tsini mapanga. Ngarandisa oho harumwa ye kapitali yahatru. Nyi tukufu. Djumwa Kheri. Komioni. Salimani. Bangwa. Apvo yisa. Baba, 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 yadja premier mndru fulani. Bahi kapvatsi fenti pvanu harumwa zinu. Kapvatsi. Shinde she lilo, shilo na baadhwi ya wandru walio harumwa ye daula, ye mwananyasi mtukufu, le chef du gouvernement, Nour El Fath, ya watante, hauka pvanu hamtanteni, hamwambiani mawaziri, na mwende madéputé, mwende mwalauze. Oui. Hulauza, ndjamba hurende ndo, ndjamba hurende nayi, she kidhwamana hurenge ze anzima zahaho. Sha enge wandru wanu waka harumwa ye gouvernement ya hale ila kana porte-parole Houmed Msaidié, ngamina uyakini kaya ani, ngapvo ntamanti. Sha wanu ngwao wananyile. Ye gouvernement apvaha inu ngiyo na nyanyile ngendo yatimizi mwaha. Kwatsina wafanya. Kwana udja hulaumlwa. Ngapvo pvoko kwatsina uaminifu. Ngapvo pvoko kapvatsi uaminifu. Mna mdunia ngarizambao pvanu. Fundi watru Islamu Hamza ika ngodjo ndrono Marseille to sana sala. Sisi, mamumin, wahe le daula Tropic FM. Si ngari amini we hazi inu. Sisi, ngari amini we hazi inu, uka inde hazi Mwenyezi Mungu yarinike yarilela. Karina humete mbando ngomba pvahanu ata ngaridjo hamba événement zadjiri, Washili, Hambu, Hamahame, rizonese. Eka ngasi Komori, nde namna iyo. Eka ngasi Ulaya, nde namna iyo. Hata wakati Mnyezi Mungu yadjo urihatimisha, risiuhe, pvadje wandru wadji. Nde mana nafanye appel. Le djera la Hambu isiwa, emadji, na kemendji, ya uhutubilia, ya huonesa ezidjiri harumwa ye Juzurul Kamar, hususwa nde Hambu, pvake ma journaliste, na pvake wandru warongolea we yezi, wahifadhwi we yezi, sha pvake mapicha. Hauka iyo nde heli ya ntsi. Sha dzidzima litsikaye Hambu. Kuzidjo udja zidjo ka sirini, kuzidjo tsatsaya zitsodjo ka dhahiri, ze micro za Tropic FM ngazipepeyao au 3e arrondissement à Marseille. Asi hazi hauhusi, shiwari hauhadile lazimu rimnikeni ze haki za kibinadamu. Ntsidjo subuti nimwambieni ukaya, yeyezi harumwa ze voti zinu, ngapvo wafikiri uka unu mzaha, ngapvo wakafikiri uka kapvana udja wandru, ngapvo wandru wafikiri ukaya, ani walio harumwa yezi, mawaziri, madirecteur, ngwafikiri ukaya, ndjaba kwana uhundra. Ndjaba kwana uhundra, ndjazamba. Ndjazamba, wadjo uka majorité, sha tsimwambiani ukaya, kena huka sawa. Kena huka sawa. Kena huka sawa. Kena huka sawa, watukufu wandzani. Kena huka sawa. Kena huka sawa, watukufu mkao ngamdungao e matangazo yahe le daula Tropic FM. Kena huka sawa. Kepvadjuka, ngapvadjuka, nyondo mwahe pvanu apvaha inu. Ama ndo wananyasi wa Habari za Komori. Risinyalewa. Sa risinyalewa harumwa e appareil ye ndzima. Yapvo, ani, nyi makapvanu namrudi mredjei. Eka mheya mrudi mpartage. Nampartage nyi mlo hunu Mbwani, nyi mtsomeleza onesha, nyi mdjo korudi mhe pvanu, bari risinyalewa, ngasina appareil nne pvanu. Iremwa bwa. Sha si udjibiwa, parce que wa wandru wa aminiu. Wa wandru wa aminiu ka ngari avanceo. Ngari avanceo. Kapvatsi uredjei dingoni. Tosa na salamu. Tosa na salamu ndo zahanyu kwezi washilizi wandzani, mdungao e matangazo ya daula Tropic FM. Emibihanyo iliyo, emibihanyo ikao ngiyo. Harumwa yeyezi, husu ze voti zinu. Zinu harumwa ntsi ikao, wandru wakantsi. Zinu ndrongoo mahususu. Hauka, inde cœur yahe ntsi yeka ngapvo wandru, ikao ngwasikiniyao ye ntsi. Mbaba Ali Halil. Tosa na sa, partage émission, banga, arisinyalewa. Na partage. Salvador, na partage. Harumwa ntsi ikao, ngeonesao, e parlement, yo nde cœur. Ani, zinde ze cœur zahe ntsi. Uka wandru wenda wakantsi, wafonde loi, eka pvadja loi ya pvahe sirikali, iko e loi yo ngedjo tabisha, e maranya, wamba non. Wandru wenyi, wenda wa défendre e peuple ya Komori, uka e peuple ngwakozao. Nda wanu madéputé, harumwa ntsi ikao nge répondeo. Mze watru Maliki kao heya pvanu ngarubushirao kheri na salama. Harumwa ntsi répondeo. Ipezeo madéputé, sha wallahi ngamdjo lapva pvanu uka ngapvo wandru wendao harumwa zehele yizo, wapvulwa ye muhimu nyahao, wabare, wake, wa harumwa e daula, wahundre intérêt zahao, wahundre uka mimi député wahe parti CRC, hau mimi député wahe e daula ya Komori, ngami harumwa e gouvernement, ngamdjo dotiye makoti ya bleu, basi. Na mshahara wa maha mitsanu, na mafura. Pvawe peuple, wanu wadjo kwendeswa ze mbio, wapvulwe zitambi, mfumo udjao, wadjiunde harumwa taabu ya gashi, taabu ya mwenje, taabu ya ntsohole, taabu ya maesha. Wadjo wadunga wadonda mbio. Mimi CRC. Mimi parti MDP. Mimi djao. Shinde sharanganya ntsi kapvatsi mndru ko kantsi hafikiri, hafikiri, hakantsi haono. Le grand notable Mohamed Bouchran, dzadju ika ngaudje hundra hunu Marseille. Mwana Muhambu. Tsimwambani kana emadjina kemendji ya mbu hatru, kamngwapvendze. Wananyasi wa esiti nkuu ya habari za Komori, kofanya zipvadzima, risinyalewa, apvo ngamdjo hunganya, hena mna mko hunganya ba. Na. Idjau hata ndi. Inde mana daula lemeleya. Inde mana daula watso ze voti zinu. Watso udjinika ani tseila. Kartsudjuwa ngapvadjo hulila msaada. Allahu alamu. Kartsudjuwa. Sha sisi ngari ambao he analyse yahatru ya kantsi yafunga. Ketsina madutu. Pvanu. Ukaya. Ngapvo trende dunge. Haukaya. Kwadjaka uhisi. Uka ngapvadjo hudja wandru wadjivumbihe harumwa ze voti zinu. Ngapvo mabavu pvoko kapvatsi fenti ya uhibiya voti. Ngapvo mabavu, yo nde analyse yahatru. Tsamba inu analyse, yo hayini mndru, ngapvadjo hudja mndru pvanu uhifadhwi ye daula pvahe yambe, ila tsi analyse, haki. Ngapvo mabavu ko ze voti kazina udjuwa ufanyishiha mseto, kapvatsi. Hauka wenyi ngwadjo zi contrôler wao. Eka wadjiamini, wadjiwazize wao. Zinde ze voti za madepite pvoko hayini bavu wote wote nde wadjuwa ka fulani hundru. Sha zintsi sawa ne ze voti za présidentielle. Tosa. Na salamu ndo zahanyu, watukufu wandzani, mdungao ye matangazo ya Daula Tropic FM, si humwambiani ukaya na uvulie pvontsi, na uvulie pvontsi matangazo yanu ntsi mzaha. Unu tsi mzaha, ngarudi répéter, unu tsi mzaha, unu tsi ula mali na madaba. Riamini ukaya ye siasa nde yi, riamini ke ezi nde yi, riamini uya défendeo ye parti nde yi, nge bidi mndru yaamini uka hakika. Hakika Mwenyezi Mungu amina hazi, pvandru wa mwana kosto. Irépondeo. Re journaliste ya kantsi ya wanisao zidjiriwa harumwa yentsi. Ketsina mdji, ketsina bavu, ketsina uonese, he namna ladhimu ha adabu, ne hishma, avec la respect, urespecte parole yao wambao, uka inde ya kweli, zinu tsinikiwa, zinu za kweli. Hauka, tsamba intsi hazi nyimvungufu. Mingoni mwe furaha na hala pvanu, na ndjipviwa nshukuru Mwenyezi Mungu. Rangu ratunge Tropic FM, mars 2025, eka Mngu apvendze ngaro rafanye 33 ans. Halafu apvo ngapvadjo udja mndru pvanu, harumwa zenyi ndo zinu pvanu. 33 ans ya expérience. Yanambiye, yanishangaze hau yambe ukadjau. Ngamamini ukaya ntsina BEPC, ngamamini ukaya ntsina diplôme, ndjahundra examen ya bac, hau droit, hau conseiller, hau juridique, hau hindri ni, sha eka nde yi, yinu. Fatsuze wa Mwenyezi Mungu tsena rudi nda ripulia. Radja rahundrana na connexion tse yinu, ndrongo wao pvanu rizamba pvanu apva mwono wandru walo Marekani, mwono wandru walo Singani, mwono wandru walo Shwani, mwono wandru walo Hambu, Flus. Isiwa, wanangaliao, kenga wa mndru djudja pvanu yambe ha, tsi nde namna yi. Tsi nde namna yi. Ano, tsi nde namna yi. Yo shukran na himda. Tsimwambiani ka ngaro ratimizi maha 33 rangu e Tropic FM yabuliwa. Yapvo, 3 ans après, tsindjia ho radio. Mbuliyo. Mtsihafiliye nyi wandru ikao ngamwonao ye makati yanu. Ba wo wandru ikao ngwabihao hapvaha. Wandru ikao ngwao harumwa yezi. Wadjo urongola pvanu. Wayo nde heli watsokaya. Iyo miongoni mwa ze shukra ikao mfundi wangu Muhammad Raja hanambia ukaya. Tsidjibiwa, tsidjibiwa, na ndapvo watrende le dzina la Tropic FM likantsi upvanu. Kambushiriyo, e mwanama, mwanamshe wangu, mtrangazadji Abilisi. Uka Mwenyezi Mungu ngudjo mtowa, hayi mahala ikao ndo yaliyo, eka Mwenyezi Mungu apvendze. Nduni urongoze mwananyasi Abilisi. Mtrangazadji mdzima uka, iyo nde heli. Stahamili, ba ngo wakati ngodjo sterehi. Ngodjo roha yo haraka. na nahini mtrangazadji. Ufanyiliwa zinu, na amini ukaya ngapvo wakati yadjo sterehi. Tsami pvanu. Alhamdulillah. Tsiparo tsulwa ze nguo zahangu wakati wa Taki Abdul Karim, en 98, tsipva nkando alasi, na kofia na mabisibila, wakati wele kateli inu kalidjakaya. Kapvadjaka mkata suzi wa ndjini. So, ngo djumwani ngamdjo, wakati wo mharubati waka udjiri, wo mdjezi waka uzingarwa. Apvo wakati waka huruma wandru, woyi waziri, mzamani porte-parole wahe daula, Humedi Msaidie. Tsizingarwa bwana ma. Ndjiundo pvanu. Tsambila, oui, voilà, le journaliste wa Tropic FM. Tsuwa! Tsuwa! Tsitsuwe nkandu. Renge kofia iyo. Tsuwa ne samashi. Tsitsuwa. Ndo singa harumwa guduro iyo, mana pvala hula pvatrilwa. Tsindo singa. Tsifanya bese 2 minutes. Pvadja un lieutenant Adolphe. Hadja hundre affaire lamba dje, tsidjao. Ma, non, non, non. Ngamwesheleo hata yakaunifanyile indrini yo nge pari ndia. Tsidjusiwa pvala. Apvenge mwananyasi Abilisi. Stahamili ba ngodjo vuka. Stahamili ba ngodjo roha iho. Iyo nde heli ya hazi iyo. Ngwambo zidjiriu za kweli, ne uamini hazi ufanyao, ne makalima, wakati ngodjo ulwawa. Idaula, wakati kwana ukiri. Imuhimu utsoka neutre. Président Ali Mhadjou, mwananyasi waho mdjasingani uheya, monsieur bwana waziri Salim Said Abdurrahman, tosana sala. Tsipvire mna astre wa mwananyasi Abilisi. Yo nde heli. T'inquiète. Ngamdjiyo harumwa ye mada ya mwiso. Ye avocat wahe mwananyasi Docteur Mshebana, candidat wahe le jera la Hambu, ikao nge harumwa mahakama ya juridique yahusu ye Cour suprême, ni nda wanu wandru wopvo dju, rahaya katsina udhibitifu ya ukaya nge candidat hau katsi candidat. Amma ye avocat wahahe, haonesa leo ukaya si ngasi ma candidat. Haukaya rifanya rappel, hata apvaha karidjambilwa amba habari. Yapvo, Monsieur le procureur de la République fédérale islamique, Son Excellence rimheshimu, ye avocat woyi, hamrapproche mbapvi hamwambia ukaya, e makalima wayamba, ngiyo hama hutowa e candidat watru. Hazina no wandru harumwa e point de presse yaifanya leo, e avocat wa Docteur Nourdine Mshebana, ikao ngwandzo yende harumwa zehele, yende yawaniliye le bavu lahe Hambu yake pvadzima ne mhuu wahe gouvernement, mwananyasi Excellence Nour El Fath. Hababuha hakuu ye avocat wa leo. Haonesa uka ngapvo ndrongoo uko katsukiri zakantsi upande wa sharia. Na ingooniso uka ngena twamaya, ngapvo hauka ngulindo ye Cour suprême. Mimi tsudjo subuti nambe ukaya, ntsudjuwa mana we mndru wa sharia. We mndru wa sharia. Haki uonese. Sha ngamfikiri hama ngapvadjo uka mna udziro, hudjitamka pvanu nionese, aniki. Uka, yeba, ntsudjuwa, Allahu aalam, sha, oliyo mndru wa sharia, lazimu ulinde. Lazimu ulinde. Sha izo rimonesao ni pvanu. Jusqu'à maintenant, e candidature yahe mtukufu Nourdine Mshebana ikao mwana Mhambu, mwana ikao ngwandzo yende wakili le jera. Raha ye conclusion ya huonesa ukaya hatolwa, haungeye, kaitsi haukaya ye Cour suprême ndo walona ye jukumu wa izingara. Namna inu, haini wakati wadjo utowa, ye Komori ngwadjo udjuwa, sirikali Ngwadjo udjuwa ka Cour suprême watowa, ye avocat wahe ngudjo mwambiyani, sha rikandza ronese uka kadja kubali leo, ye avocat yamrenga, na ye ngudhibitisho ukaya ngena haki, ze procédure wazihantsi zikantsi, nguonese namna inu. Tosa, na salamu ndo zahanyu, ngarimbushiriyaoni kheri na salama na amani. Mkini, ze dakika ranikiwa, ngazendao na ukule, ngamrudi nredjeyi en divers, anzila na hamba pvanu, ili ritsanganye e video inu, nimwambiyeni hukaya, karina uziya, zila rahamba ratrendeza, sisi, mamu'min, mimi mwana, napvuha harumwa le jera la Hambu, harumwa isiwa itukufu sha Singani. E télévision yinu, e site nkuu yinu, intsi ya Singani. Intsi ya Singani. Inu ya hangu mimi. Inu ya hangu mimi, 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 inu ya hangu. Nadja napara équipe, ma techniciens, wandru wasoma ha daraja za hadju, hanami, rifanyo hazi pvadzima. Tsirudi ngamrajouter pvanu. Nirudi nipare wana wahe le jera la Hambu, wandzao ye hazi inu, waaminio ye hazi inu, ukaya namdjiye, mfanye, mdemande, ngapvo yezi ngiyo yapvo ibuwa, CNPA, mwende mwatsahe, ba inu hazi nyi tukufu yendza mana, utsirenge ze risque, ani utsirenge uka ngodjo fanyilwa djau, sha inu hazi nyi tukufu ya furaha, ngamwonao ze daraja rawaswili, ritsokoza, rifungwa, riulwawa, risisi, nde namna iyo. Nirudi nirongoze ha mara raru. Le jera djitukufu isiwa shahe Hambu. Uka le dji litsi ndo kadzima, ye madji nake mendji. Ye madji nake mendji harumwa ze mbawa zahusu mawasiliano. Hauka she isiwa sha Hambu, isho isiwa ikao shirwawa ngishona. Na pvwake ma journaliste yapvo wendji, le dji litsi ke dzima. Mana ngamdjo hundra wandru ikao ngwa hifadhwiwo ye yezi. Lazima wairongowe ndro. Lazima wainike sheo. Iyo nde namna. Tsi bahi, ha mara ya nne, ye yezi liyo hapvaha Hambu yapvo, baadhwi yaho wananyasi wahe Hambu waaminio ye yezi ya Fakhamat Rais Colonel Azali Assoumani, kwana urongowa ORTC, kwana urongowa, kwana ubuliwa ndo urongowa ORTC, eke manda inu ihisa, ngwadjo urongowa harumwa ze radio zahanyu, hau nde zi site zinu, hauka riono e mhuu wahe daula, Al-Aqid Othman Azali, wakati 2006 yafanye passation de service, ndaye na Fakhamat Rais Sabik Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, hafadhahullahu, kadjarongowa ORTC, hakarongowa harumwa la Barakat FM, harumwa ye sauti ya Abdallah Abdou Hassan Shimedji watru. Iyo nde namna ntsi yakantsi. Iyo nde mada yari hantsi pvanu, rakandza ritekeleze e wadjibu yinu rionese wananyasi, ma jeunes, hau ma cadres, na mhime, msoutenir, mlekeze mawasiliano harumwa entsi iyo. Na mi ngamwombo dua osoni rendao iyo. Bi idhinillah. Ngamina émetteur ya 400 watts. Ikao ngazidjo ukantsi Hambu yapvo, bi idhinillah. Ridje rikantsi. Hayini mwana Mhambu ulo tayari. Ngarudjo dja rifanye hazi pvadzima, ili wananyasi wadjo kuka harumwa yezi, watsidjo nda wetabishiwa, mana kwana urongola pvahanu hamba pvanu pva sirikali tsena, wadjo uka ma opposants. Wadjo uka ma opposants. Wadjo uka ma opposants. Wadjo uka ma opposants. Yo ihisa, yo ihisa. Ezi yo ka ihisa. Tsionesa, ha mara ya pvili, uka ye yezi yatrendelwa ni Fakhamat Rais, Al-Aqid, Rais wahe daula, Othman Azali, kwadjaka uhisi ukaya ngapvadjo kodja wandru harumwa ze voti za madéputé zinu, apvo ngwao harumwa balbala ngwendao mbio, bien sûr, watsahao ze voti ili waziganye, na tsionesa uka ngapvo mabavu ko ze voti zinu kazina udja ufanyisha mseto. Bengwa kartsuzi amini, si Tropic FM, bengwa owahenda riwambia ka na mwaswime, mwaamini, nana owandru walio harumwa mabavu, ma notables, wazee, na mwaswime, e amani ipepeye harumwa mabavu, pvake usalama, na amani. Karina uredjei dingoni zila rahamba, hayini mndru narenge ze dhwamana zahahe, ili rike harumwa usawa na mwishiliano na amani harumwa ye mabavu, harumwa ze voti ikao ndo rizambao zinu, zinu rizamba, rizamba, ritsozi amini, sha ngarirongozao, ketsina janibu fulani, hau mze fulani, wa bavu, wa CRC, wa MDP, wa PT, tijija mnazi, tindrini, na mwanswime, na mwanswime, ngariredjeyo rimwambieni kana mwanswime, ba nyinyi ndo wenye amani yahe ntsi yo. Wazee manotabu, na mwanswime, muamini, msise amani harumwa ye mabavu, pvake usalama, voti zirewa ha haki, mtsahe haki, ye mahala iliyo, ili ye ntsi ipepeye, ili rudi ripvwe ngao, ili pvapvulwa ngao, sha mimi ngamsubutu nambe kana, ba député wadjoka udjana, ze ndrongoo za uhusu ze taabu zilo Komori, tsi nda wanu. Mwono wakaya, zéro fois zéro, wanu ndo hali kadhalika ukaya, kapvatsi, wao washashi wadjitolea, she haza hao mishahara, leo mndru ngudjo dja yenshi ndaye na colonel Azali. Pvanu déjà ngapvo wandru pvoko wasa wadjipréparé, wadje wake ma opposant wa colonel Azali Assoumani. Hauka wasa ngwendo yatimizi maha mine. Mwa daula sala maha mine na mezi. Yapvo pvanu name 2025, ngutimizi mwaha, yapvo ngarendo randjiye, yapvo ngudjo sala maha miraru. Déjà pvo ngapvo wandru wasa wandiso rudja. Yo nde namna, yo nde namna ntsi yo yakantsi. Ngamuamini ze makalima nambao ya, ngamuamini. Ngamuamini. Mawasiliano yanu mema. Utangazaji unu wema, inu hazi ndjema. Tsikubali wahambu na mwishe zo rambao, ma jeunes mwandzo mwa encadré ye hazi inu, na mdjiye, mtsahe ze ordre. Mkena site zindji harumwa le djera la Hambu. Ili ye madji yake mendji. Pvado pvumbulwa site ya Singani, pvado pvumbulwa site ya Bawa, pvado pvumbulwa site ya Mtsudje, pvado pvumbulwa site ya Djuma Kheri, pvado pvumbulwa site ya Nkomioni, Salimani, Dzahadju, Hetsa, Mbambani, piya. Piya. Ngapvo wakati, uko ikanganya ze site izo, mndru andza alauze yandjiye harumwa mdji, mndru tsuwa ye nguo ya ujournaliste hantsi, hadéfendre mdji. Oui. Mndru djuwa udéfendre mdji wahahe, kaono kangona haki. Kakwatsina haki, ngodjo djuwa wala. Mndru djuwa utsuwa wakati haona intervention ikao, intervention inu. Kama inu na défendre mdji, haukaya rifanyilwa ndrongo fulani, swa daula, hau wandru fulani, mndru djuwa. Ngamlaho na humbushirani kheri na salama, wananyasi wa site ya Habari za Komori. Video ya appareil ye ndzima, mana ngasina appareil ndraru. Iflashewa, ngamdjo hunganya, e site inu ya hangu. Singani kwadja niruma pvanu, abadan. Kwadja niruma. Ze ndrongo nizambao pvanu ngamuamini, ngamzaswime. Sawa na ze site. Facebook FM, Comores Actualité, Chaîne Libre de Comores, zo piya ngizo na wana wa Comores. Apvo ngamuhakikisho pvanu nimwambieni ka inu ya hangu, inu ya hangu, tsi leader, tsi mba mndru, abadan. Wakati wasa wailalika. Masalam.